aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Mga tugang marinado po sa Indugabo, sa pangaran po ni Mardela, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Good morning po sa Indo. Si Pading Marde nakakaprograma ta, medyo nakakaon naman kimalain, nagubag subitis. Hanggang po kitang alas 12 nin paggoto, magiribahan lamang kitang magiristorya. May kinaraman mga tugang sa mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Aramon niya to po sa DCGB. Kasabay niya to dyan sa Luwas Mega Force Patrol sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Alar Mario, Jomar Bien. Kasabay po dyan si Karen Alas sa Technical Department and Birthday Boy, Chief Ramir Tanay. Kasabay niya to mga tugang si Jerome Martinez sa Facebook Live. Asin po si Ate Shara Liron, nagarig madali ng magagom. Kasabay niya to mga tugang si Jenny Balyaran, asin po si MJ Jaresco na naghahanap pantabi para sa Valentine's Day. May makasabay lamang na makapalibre lamang kisnakan. Sige sa ang kaon kitinapay. Hanggang po kitang alas 12 nin pagkauto. Welcome po mga tugang sa programang Aramon Yato. Dito po sa DCGB para po sa mga reactions. Feel free to text me. Tabi sa 0928-777-5548. 0966-230-034. Ha? Siring man po sa mga birthday celebrants natin ngunyan. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness para po sa mga misis ng tanan nagluluto ngunyan. Sabi nga ni Pading Mardela, ang luto da siram-siraman tanganing mapremyohan. Yan ang mga paboritong linya ni Diyos Director Mardela Cruz. Sabi niya baga, happy birthday po sa mga nagsilibrar kanse ng mga birthday ngunyan. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, ha? Tapos, sa mga miss ng tanan nagluto po, dapat po siram-siraman tanganing mapremyohan. Alright, sige! Hanggang po kitang 7 o'clock, alas 12, ulit-ulit ka na ngayabuy. Nagkasarala ka na. Baha pa sa nagkapirang partikan. Hindi po sa Imperial Code. Pero ikot ako sa Sentro Can Legazpi, okay naman, ha? Dahil man masyadong halangkaw na tubig ngunyan Sentro Can Legazpi. Pero sabi ni Mayor Garbin, bago ka nagapos ako, may nagkapirang area po sa Legazpi na nag-landslides, no? Tabi, susog sa indang monitoring tabi. Alright, sige. Para po sa mga reaksyon, 0928-777-5548, 0966-230-034. Angan po kitang 12. Programang Aramon Yato. Aramon Tadawan, buena manong report. Hali po dyan sa Luwas, kasabay mga tugang ang Mega Force Patrol. Alarmario, mga tugang para sa mga bareta. In the morning. Hello, Paring Al. Good morning, Kamin. Thank you so much, pati masabawon ang morning tangonyan. Piga papanahon naman sa mga barangay digdi sa Legazpi City ang mga abono na hali sa City Agriculture's Office. Yan ang nanotaran niya itong informasyon hali sa nagkapirang paraoma na nabenepisyara naman kay ni digdi sa southern part kan Legazpi. Susog sa informasyon sa pagbuot kan city government sa panginot ni Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Katabang man sa pag-inisyar kani ang liga kan mga barangay
sa panginginot ni na Kapitan Hisham Ismail, pinagmaawot na mapakinabangan naman lamang kan mga paraoma ang abono kaysa naman may stock pa ini sa City Agriculture. At least maski diit hiras-hiras ini kan mga paraomang rehistrado na nagkinabang kani digdi sa siyudad nin Legazpi. Batang yan, panahon na naman nin Tranoman, kaya timing man ini sa pagpatalubo kan mga pananom, kabasan man o mga kung anong mga pananom pagkinabangan ka sa tuya mga paraoma sa barangay. Paramihan sa na ini dahil sa mga masunod na bulan, expected pa ang pag-abot ng mga ayuda man hali sa Department of Agriculture dahil may budget man ngunya na 2025, kaya expected man ang pagbaba ng mga ayuda hali sa Department of Agriculture pasiring sa mga local government units. Pero at least kung yan pa sana, pasalamatan naman ka mga paraoma dahil at least ang mga abonong sa indang naresibi ini papakinabangan sa pagpadakol nin produksyon kan sa indang mga pananom. Iyan, okay. Okay, singit ko lang tabi pa din si Rochelle kaya nag-text na may nawarang cellphone. Iyo pala. Color blue. Sabi na walat ini o nawaltak gayod sa tricycle at asutag sa dere, nagsakay dyan sa may Fatima Church sa Tahaw Road o alternate road. Nagpasiring sa may Sentro Legazpi sa may New Southeastern Drug daw. Kaso hapon, kasud ba, ang tricycle na sinakayan, sabi medyo may edad na sa driver, ang kurtina daw kan tricycle, color maroon. Ayan ang apudan si Rochelle na kung may nakakuaman ka ni, pwede may uli dyan sa opisina Kanako Bicol sa Embarcadero. Yan, tabi ba rin ang mga informasyon pa, digdig raray sa lawas, Alarmario, DCGB. Yan po ang mga bareta. Ngunya na paghapon. Ate Shara, apo ni daw tabi si Kwane, si Oni, Kwane tabi ng cellphone ko. Apo ni daw si Atty. Bunao. Gusto kong ma-interview tungkol sa start of campaign sa aga. Ha? Pun baga sa aga kan campaign, no? Baka pwedeng maisingit ang ngunya. Hindi ko pala nataksin niyon. Baka sa aga baga 11 start mga tugang of campaign sa Lado National. Sige daw tabi ni yan, pwede daw tabi. Anyan. Attorney Buna, baka lamang pwede tang makauron. Regarding natin sa operation Baklas Boda, operation kan campaign sa aga. Kan commission on election. Ha? Si attorney? Yun na. Ano? Nasa meeting? Sige, sige. Nasa meeting? Ay, tapos. Ano sabi? Nasa meeting na siya? Okay, de bale. Sisi na ang pulantada. Ay, kung gusto sabihin, kung nasa meeting siya, pwedeng yaon man duman si attorney, attorney, singani ito, director? Attorney, malilingawon talaga. Pag nailing ko si Sharon, napanlingaw daw ako. At singani sa director ta? Attorney Valesa. Balo daw si Attorney Valesa. Nating man pwede po ma-interview. Valesa. Yan. Attorney. Ikaw na. Direct Attorney. Anong ngaran ni Attorney Valesa? Maria. Juan. Attorney Valesa. Markada ko yun eh. Ayan, Attorney Maria Juana Valesa. Sige daw, nating man pwede po ma-interview. Kung ano na daw. Denial ko. Nagkaroon mo isang off-layer. Masubog, baka dahil man siya available. Attorney Juana Valesa. Hapotunta daw kung pwede siya. Buda, kung di siya pwede. Dahil PIO ang Comelec, Dahil PIO ang Comelec. Sa aga, unang gusto kong i-clarify. Sa aga, mga tugang will be the start of campaign for national position to include mga party list. Kasarabay po dyan, mga tugang and party list. Ngunyan,
ano ini? Aramon tatabi kung ano, so although igwa yang kin mga sukol, mga senador, congressman, di ba? Igwa ang kin mga, di nagring ni? Nagsimbag? Baka nasa meeting, baka kairiba sa meeting, wala kita garing, kin magkakauron, baka kairiba sa meeting ni Atty. Bunaw. Sa director bagay ito, nag-ururong gayod ko ng gigiribuhon. Mga busy sinday. Tabi. Yan. Baka lamang makauron ta. Ang gigibo, sa aga, medyo may reservasyon sa ako digdi sa pig-apod na uplan baklas. Ede, sabi mga tugang ni Commissioner Chairman George Erwin Garcia, an uplan baklas mapuon sa aga na February 1, February 11, February 11, ade, ano da? Nasa meeting? Sige, okay. Kaya daw ako. Nasa meeting pa lang. O, sinabi na. Kaya, sinagay nagharampangan, naging meeting. Nag-ururun ito. Ngaya, be, nagapod nga si Henry M. Oh, ano nga? Nagapod man nga sa kuya. Nagapod man. Pangyari sa maabaka. Oh, anyway, kitang magkakauron. Alam man apudan ko si, at mo ko apudan ko si George Erwin Garcia, ade. Si Commissioner ng apudan sa Manila, alam ko na, may number ako sa iyo, alam ko na ha. Palunta, Commissioner Erwin Garcia, ay gariyaon sa saro kong cellphone, anyway, dahil ko lugod na ko okay, araw kayo ni, medyo may reservation, hindi kung kamo, agree kamo sa sakuyang opinion. Pero kamo nga po dabi sa satuyang taaramon ta ito, on-oni ang gusto kong i-share. Sa aga, sabi mga tugang kan Comelec, makondukta sindaki operation Oplan Baklas. Tama dyan eh, Oplan Baklas effective February 11, 2025. Oplan Baklas. Uni ko ta ang suwestyon ko dyan. Nata mga tugang tadayta isisumons ang mga kandidato, ang mga supporter nin kandidato na sindaan magbaklas kaan. Nata taday mina titaraman iyan na o kamutabi na mga kandidato na sa national position, mga tugang and party list. So mga binurog taktabi nindo dyan sa mga litinampo na darakulaonon boda iba panaday pa sa campaign period, taranggalon tabi nindo iyan. Kami, pag nailing men, baka makasuhan ka mo kung iyan surubra mga tugang sa sukol. Ade, natataba ko mga tugang sindaan magtanggal kaan, na sindaan nagbugta kayan. Tayo na, campaign poster baga. May proper na sukol yan. Sa poster may sukol. Sa saro may sukol. Gabos yan may sukol. Sa campaign period, igwatabi mga tugang nin sukol. Operation Baklas, buda campaign kontra bigay. Di ba? So, kumpanya da kontra mga tugang sa pagtao. Oh, natasi. Ay, nako. Hello? Pare, good morning. Yes, good morning. Tama ka dyan. Oh, iba ka ba? Nataba ko sinan minatanggal ka yan. Napapaproblema ang tapas sa Comelec, kan pagsaray, kan mga campaign posters na, itong mga materyales, binurog takinda before campaign. Taramang ko si Presidente na i-appoint ka na ng chairman kang Comelec. Bago pa rin, as simple as that, di ba? Oh. Hindi nagkaraan. Tapos iba sa ipapatanggal. Tapos, ikadua, sinang sarayon kang Comelec? Bako migo? Oh. Tama mga kwartaman sa nasinda. Kundi magbayad sinda ba ko? Ata na nga ni taraman so sa endang mga tao na baraklasonin do nga iyan takunday karasuan mi kamo. Iyo ba ka? Nato sa pukumilikpan mang problema kaan. Ay may budget na naman gid pre. Saro pa migo magasto sa gobyerno. Di ba? Magasto ang gobyerno.
Oh. Iyo baga. So gasolina ka yan. Saan nasarayon kang Comelec? Ay, may after man. May after yan pare. O ito nga ni bagang so report ni Jimmy sa 3rd District. Kauron yan sa election officer. Na problema sina kung sino natatarambak. Ta kung sa last election, di ka pa sila nakatambak duman. Sa kabagan. Awinda. Tama yan. Tama yan pa rin sa gesture mo. Kalintura lamang ako. Sindahan na mag-alik ang mga... Sino nagbuntak? Ang Kung balik ang matanggal? Kaya ito, mga matibayan sinda magkaraan. Aber na, Okay. oo. Parehas man na baga pare bago. Correct. So mga correct. dating nagkaraag, iyo mang giraray ang magtanggal. Eksakto pare, eksakto. Okay. Salamat Hindi Pigo. mo masasabi. Salamat pare. Di ba? Salamat. Natataya na sa kong question. Ilingon tabi nindo mga hapoter, mga ano nga naman, aramon, mga aramon niya to listeners. Kunan matanggal sa gobyerno sa Comelec, anong impact? Number 1. Iyan na mga ang bagiging basura iyan sa inandararahon. Sinatambak yan sa mga munisipyo. Kadua, o sa mga opisina kan Comelec. Ikadua. So gasto kan gobyerno sa gasolina. Gasto kan gobyerno sa tawo. Gasto kan gobyerno mga tugang sa pagal kan pagpapara. Sa sakat-sakat kan. May nahulog pa dyan. Sinan magtanggal ka? Sinan nag-alibaw nga, kandidato para senador. Oh. Wara sa sukol. Sinan magtanggal kanta? Dapat baga. Igo kipigapod na common poster area. Kung gibuntang plural, common poster areas. Oh. Nato today. Ano, manaparait naman iyan. Anong parait ang boy? Anong parait yan? Anong parait yan? Gari sa lampait, boy. Gari man sa naso. So, pag makarao na, tripon, pag mahurugas, waragas, gari man, iba ang nagsap na, iba nagkaon, awano man na pala. Gari wrong. Diba? Gari mali. Sinan magtanggal, tangani mga tugang, naklarado yan. Hello? Maray na ito, boss. Maray na ito ang nailing tang ginastusan. Kaysa na ito nailing nagginasto. Pigpainit-init ko lamang ang payo ko, tatabing malipot ang panahon. Diba po siya mag-dut ako? Tapos manda ako, painitot ng payo kayo ni Ura, magudto. Naling mo lang kalukuhan. Natalampi patanggal yan sa kandidato. Apo doon ta kami. Bata uli pa, Migo. Sunay ang ginasto o sunay mong ginasto? May inabutan lamang. Iyan, sarupa yan. Sabi ni Commissioner George Garcia, nga po nga kan, Operation Baklas in Campaign kontra Bigay. Leon magbipay sa pa yan, senaryo. Mataram suot kandidato. Bako man ako nagbuktakan, supporter ko, amula na. Yung supporter mo nga leon mo. Talangan man may na. Alangan man na supporter, ipasubo niyang kampanya niyang tawo, bako. Iyo nga na yun ang punto ko. Kung ka nagbabugtak yun, ipatanggal mo yan, taso amo mo madiskuido. Ang hapon ka, testingon ta. Batang kinaong ko ngunyan, tulusan ang batag, ang ngunyan, nagpalingaw ako mangudto, magmamahaw. O nanguto ko, pinundo ko. Okay, Migo, salamat. Salamat. Sa kabag, yan, ataan na nga ni, yan na. Alat ko, takalos ko sungkod ang long sleeve ko. Tabata, maliguan ako. Nakalong sleeve na ako ngunyan mga parantabay sa radyo. Nakalong sleeve na ako. Tapos, nakatsinilaso na ako. Taba, digdi sa mo. Ayaw sungkod ang una sa kuyang long sleeve. Ilingautan lamang ako. Ilingautan lamang kita. Anong Reg? Hello, good morning. Good morning. Ako nga ni, kaso bago lilipot. Kampag phone mo kang Comelec, nagirinit na naman sa lawan ko. Ilingautan ka? Ininautan ako. Iyo baga. Iliwan mo, ang aram ko, iyan, may permit sa LGU. Iyo. Ay, iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Panagkuha ka ki-permit, Sa engineering. ang aram ko may pirak na involved. Iyo sa engineering mananggad igo yan. Iyo. Oo, Tama ka. regardless kung ano pa man yan, ko aram kung ano mga exercises nila yan. Pero, Yun. pag madukot ka dyan sa maski sa na poste, may permit yan.
Yan, iyo, tama ka. Tama ka. Oo, may permit yan. Ngunyan, di ko lang aram kung nagkukuha man ki-permit nagkukuha pag ki-permit sa Comelec. Basta Okay. aram ko sa LGU, nagkukuha. Okay, okay. Di ko man aram. Anday ko aram, BP, Oo. yan sa Comelec, kung nag-aagad man. Yes, Ngunyan, duman yes. naman sa kung nata nag-init sa payo ko, kaya may mga oplan baklas hindi. Sa kuyang opinion nini. Opo, Yeah. opo. Mhm. Para magkaigwaman sindang date na dilin siya. Ang pagbaklas ka, amigo, bako man libre, Oo. makuha ka kitao. Siyempre, mapapundo ka kang sugasolina mo. Oo, Kinakantrak. oo. Sa tapulo ng aliw nindo. Iyo man ang ano, iyo man ang Kung so nag-procure ka ito, nagdidiling siya man. Iyo man ang ano. Ako kaya, di ko napigaali sa isip ko na daing diling siya. Lantaran na. Magiling ka, magiling ka sa YouTube, magiling ka sa newspaper, puro dapat may dilin siya. Ayo. Pero nag-iiro baga ang sarong, ikaw man pala Dapat na iba pang siguro. mga government official na nag-iiro na daing nyaro ka. Pero kadaklan. Iyo ganito Kadaklan man kagyan talaga. mano. Ano do? Anduda ko baka papatuwangon sa LGU sa pagtanggal. Ade, so mga LGU sa sinan matanggal? Di man sila nakikiaram dyan. Oo. Di ko lang aram, amigo, kung igwa talagang pigbabayadan man sa Comelec pag nagdudukot ka. Pero ang sigurado ko, sa LGU igwa. Yes. Iyo pare, may pigabayadan yan. Hindi ka pwede magdukot-dukot dyan kung di kang bayad. Iyan ang mga posters na. Kami nga ni, kung nagigibo kami ki-event, may naghagad kami, gabayad kami sa permit. Yan. May pirma ka ang pare ang kwan, may pirma ang city and municipal engineer. Kasi isang in-charge ka yan. Kung duman sa, di ko ram. Basta, ilon mo ha. Ngunyan, so nagkuha ka na permit baga, duman sa pigsasabi mo, o pwede na bagay ito bukudon kang LTO, oy. Ang kasi ini. Iyo, tama ka. Ang Ako- nag-apply pare sa pagpabugta ka iyan, so aram ninda, konsisay sa LGU. Arap kang LGU kung isa nagkuha ki permit. Yun tumbok pa ko. Pag nakahurong ko si attorney Bunaw Buda si attorney Balesa, iyan ang ita-discuss ko sa iya. Aram yan sa LGU kung isa nagkuha kang permit. Di sinan magtagal. Sabi yun tapangayangan, nagkuha ba ko kandidato, di mo ito nga bulon niya. Iyo. Hindi ka nagkuha ki permit Iyo. Ngunyan, so linaag mo sa pinako mo sa aliyon mo. Yes. Okay. Sige, yan simple yung pasa na nga niya na problema. May pakita sa eleksyon. Di pa nga ako yung, ang mapumpaman sa nakita, magpasa nakita sa national. Bengo na migo, deta ngo na pagpaproblema ang buhay ta migo. Basta nga niyo, di pa nga ni, lalo pag election period naman, pero makadulan naman. Sige. Sige po. Okay, thank you Salamat. pare. Salamat ton. Di ba? Dito ko na pagproblema ng buhay tang Marayta. Dito na pagproblema ng buhay ta. Mga tugang ta, ano yan. Okay. Yan. Dito na pagproblema. Okay, tiwa. Yan ko na. Alright. May punto si Manong Reg. Para masusog ta ko siya nagpabugta ka yan na mga tarpaulin na yan na sobra sa sizes na kung ano-ano dakol baga ng mga darakul o yun nga ni baga sa may St. Agnes kadakulan na tarpaulin ki para senador. Kaya sa may St. Agnes kaduro dakulang tarpaulin para senador sa may St. Agnes. Di ba? Bawal yan, dapat may sukol yan. So naghagad ki permit ka iyan. Iyo ang suratan haputon kan engineering, sisa nagpabugta ka iyan. Iyong patanggalon ta. Taba ka mahulog pa diyan sa mga taga-engineering o sa mga taga-Comelec, magsakat kaan. Pag nahulog pa, dakulang problema paan. Iyo po. Yan. Basta na maki-appointment ako kay Attorney Balesa para mga tugang sabuton ta. Mga tugang ang mga kondisyones sa likod kan mga pangyaring yan, hindi po mga tugang sa kinabanin pantasya. One, ihaputay na ano ining operation o plan bigay? Ay, ano ito? Ano ito, Jenny? May paghiro ining si binugtag mo, may paghiro May paghiro Operation, ano ito? Operation, campaign kontra bigay.
Kaniguan. Iyo, tayo haputan kara Attorney Valesa, Regional Director kan Comelec. Buda mga tugang kay Attorney Bunao. Pag nakaulap, saga maki-appointment ako sa programa ta. Hello? Hello, Pipi. Yes. Patubod ka man ka plano-planaan? Kaya nga ni, baka lamang may matsambahan. Mario, Chip. Paputol kong payo ko, Pipi. Di mo taba ka madiskwido ka. Ay, sus ko. Dahil ka magtaram ki, ipaputol mo ang payo mo, tadyang kaan, dinaog kita. Yan nga ni Pipi. Para-para na. Nagkakairiling mo baga. Ika man, titaram mo man, dahil ko titaram. Oo, bago. May mga bagas. May mga noodles. O plan bigay bagayan. Aday pa man karampanyahan pare, day pa man. Pwede pa, taday pa man campaign period. O, basic yan. Dapat ko tayo, no? Ilihon mo na. Iyo man nga. Mataliong ka man ugaring. Kung ano nagkariparo mo. Nawala kita na ko ni Joker. Okay, sige. Salamat. Well, mataliunon man si Noel man na. February 11 to May 1, Operation Baklas in Campaign kontra Bigay. Ayan, yan ang didiskutir tatabi. Mga tugang kay Attorney Valesa pag nakauron ta o kay Attorney Bunao, ang satuyang provincial Comelec Registrar. Nag-meeting sindangon yan. Iya po? O yan. Now, may sukol iyan. Ining mga sukol-sukol na ini, i-discuss ta sa puro sa agang karampanyahan. Madali lang ha. May guidelines kayan mga tugang ang Comelec. May guidelines ka. Halimbawa nga yan, sa Section 6 of Comelec Resolution number 10730, lawful election propaganda. Yan, nga pamphlets, leaflets, cards, decals, stickers, or other written or printed materials, the size of which does not exceed 8 1/2 inches and in width and 14 inches in length. May sukol yan. Di ba? 14 pulgadas ang laba. Kasi ang kwan niya, ang pabalagbag niya, mga tugang, saro me kabangang pulgada. 8 1/2 inches in width and 14 inches in length. Yan. Handwritten or printed materials urging voters to vote for or against any particular political party or candidate for public office. Actually, ang campaign poster, bako sa na yan ngaya, vote for. Pwede ka mag-ibog campaign poster ngaya, do not vote Henry M. for senator. Yan. Pwede ka mag-ibo, do not vote Henry M. for mayor. Yan. Pwede ka po kayan mag-ibo. Di ba? Cloth, paper, or cardboard posters, whether frame or posted with an area not exceeding 2 feet by 3 feet except that at the site on the occasion of public meeting or rally. Yan. Yan ang mga husayon ta yan, ha? Mga tugang tungkol tabi sa mga isyong yan. Oras na makahuron ta, ang commission election ta sa aga, February 11, puon mga tugang kan campaign period para sa satuya na mga senador. Na iyo mga tugang an na iyo an mahusga. Iyo an basta pagana para daw kita kay mga maray lamang na kandidato para senador. Jimmy, nasalita mga tugang may dagdag na report. Jim, ay sisay, Joshua o Jimmy? Joshua, come in Joshua. Joshua. Hello. Yes, go. Yes, good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. Ibahan ko si Sir Troy Lantena, ang tagapagtaram kan Triped Albay Division Office. Aramot ta kung ano ang magiging pasistema sa aga sa opening tabi Henry kan palarong panlalawigan 2025. Rain or shine palan sa aga, lawos na karawat, lawos na palarong panlalawigan. Anyway, ta-speaker ta kay Sir Troy. Sir Troy, si BP Henry tabi. Good morning, Sir Henry. Maray na aga po. Hello, BP. Tabi, sir. Opo, hello, sir. Maray na aga po. Opo, good morning po. Opo, tamang-tama. Kasabago mananggad, naisipan tagakuta ng apudan tungkol dyan sa palarong panlalawigan. Sige daw, tabi, sir. Ano po ang detalye? Paano po gigibuhon? Saan po ang venue kaya? Go ahead.
magkakaigo kita ng parada. Duman po sa Albay Provincial Sports Complex sa Travesilla po. Opo. Range of delegation, mapon siya alas 2. Tapos, ang opening ta alas 4. Sunod-sunod na po yan. So, start ko yan hanggang pasabog na provincial government of Albay. Baga, may pa-concert kita, may pa-fireworks, hanggang Banggi na po yan. So, sa February 12, 13, 14, mapo na po ang kompetisyon sa Manlain-Lain na venue po. 3 days tabi, sir, ang Froilan, ang kabatan, no? 12, 13, 14? Ompo. Gabos po ang venue kaan sa Ginubatan Sports Complex? Dahil po, Manlain-Lain na venue po ang sa tuyang pigasainan dahil nga tanganing makuyanta, matikongesta so flock of traffic kan mga tao. So, igwa kitang iba-ibang lugar na pigasainan kan events po. I see. Pero ang main event po dyan sa Ginubatan? Opo. Athletics, football, Opo. softball, duman po sa field, sa Albay Sports Complex. Tapos, so iba po, gigibuhon sa Compound Canmorms, sa Tarbisilla ES, sa Ginubatan East Central School, sa Ginubatan West Central School, Mauraro National High School, sa Kamalig National High School, and Taladong Elementary School. Duman sa extension po. Ay, very good. Set up is, sir, for your so swimming? Ang swimming, Buda Archery sa BU Kaganapon. Saan po? Bicol University ang swimming and archery. Archery and swimming. Okay. Duman po sa 50 meters po. Iyo po. Natapos na nagamit sa swimming pool ta dyan sa Ginubatan Sports Complex. Makaway swimming pool kita dyan? Igo po. Oo. Natapos din nagamit ito, sir? Ang nahiling pagduman ko po tabi, mati po siya dahil siya nalinigan. Buda ang comment duman, wara kitang tubig na maluyas tubig na naglalaog po, and then nagpaparatakda po ang nilarom kay ito. And actually, nahiling ko dito personally, hararom talaga siya, nasa 6 feet po siya. So hindi siya advisable na pang competition. I Ang see. pang competition tabaga nasa 5.5 lang siya, 5.6 mga araw kaya. I see. Okay. Medyo short siya, ano, sir? Umpo. Dakula ko tayo ito, magayon ko tayo siya 8 lanes na 50 meters. Oo. Araw kayo ito ang kondisyon niya. Iyo ta. Malumot. Kaya naroon ko sa mga palaro ta, pigagamit ang swimming pool na yan, di ba? Umpo, so tubig kayo ito, kabangan, dahil man ito tigpo-pool. I see. Oo, kaya kaso, ang problema po, pag nagtungtong ka duman sa jumping board, alanganin siya na nabibitin ang mga parakawata kasi so, Iyo. distansya ka tong tubig doon sa pigyuloksohan, dahil nakikikik sinda. I see. Okay. Oo. Kaya mampalan. Okay. So ano tabi, sir, ang goal ta? Ining, siyempre, palarong panlalawigan ini, mapapasabak kita sa palarong Bicol. Ano tabi ang goal kan Albay tabi? Pero may nakita dapat maka-gold, maka-medalya. Ang kondisyon tadigdi, winner take all kita. So, gustong sabihin, kung sisay na ispilahan ang nanggana sa Karawatan, siya ang ma-represent sa Bicol region. Sa Palarong Bicol. Okay. Halimbawa ining eskwelahan na ini. Yung nanggana naging champion sa volleyball, basketball. Yan. Sinan ma-represent kan Albay sa Palarong Bicol? Ompo. Dahing halo yan. Dahing halo. Sinda na talaga. Dati baga ang practice ta, selection. Iyo. Dahil naglaan kita kay itong sports club sa bawat eskwelahan, pinakusog po ito, pinakusog siya. I see. Araw na kayo ito ang sistema. So meaning, kung may matibay man niya sa ibang eskwelahan, dahil na siya makakasabay dumanta, dahil man ang ganang eskwelahan ninda. Yan, po. Araw Very good. At least, klarado yan. Klarado. Ngaya, kung individual man, mas lalong arog ka ang tabi. Ano, sir? Ompo. Ngaya, ano ito, gymnastics, marathon, o athletics, etc. Athletics. Basta kung ano ang champion, ang champion, yun siya ma-representer tabi. Ompo. So, ang alternate kay yan, si silver medal. Iya. So, Okay. mga singles baga. Iyo po. May mga alternate yan. Iyo po. Oo. Sir, kan last year, pampira kita sa standing sa Palarong Bicol? Palarong Bicol? Oo, sa Albay.
Palarong Bicol, nasa kuyan kita sir. Medyo madur distansya kita. Oo. Nasa pang-5 kita yata, pang-5. Iyo. Tamay mga instances baga sir na kang mga kami ka ito ka nagko-cover kami kang Palarong Bicol, nasa field ako. Ang albay ka ito nugad nag number 2, nag number 3 per me. Siguro mga edad taga di man magbayang duwa no. Pag-abot sa araw kaya na bagay. Anyway, ano sir, ang pag-abot sa mga gamit tabi, kumusta ang gamit kan mga athletes Ay, okay na ta? po. Naka-deliver na po kita kan kuyan pa kan January pa kita. Actually December na last week kantong kuya nag Oo. Opo, hanggang yan nakapag-deliver kita kan mga kagamitan. Ay, very good. Kagamiton kan mga kuyanta. Very good. So bago yan na mapuon na sa agang opening halos yaw na po sa nagabusan no sir. Opo, yaon na. Mga bago pati, mga bago. Wow. Okay. Di good luck sa enda. Gabos ano. Ang sotong athletics ta duman sa kuang gabos ano sa Ginubatan. Sa Ginubatan Sports Complex. Ngunyan, araw ka ng sitwasyon ta, sana mag-ray-ray sa mga masunod na aldaw. Ba't nagdudugi bag ito sir? Po, Bako nagdudugi ito? yung ano daw nga ni kaya. Kung- Nag-aalat kita desisyon sa Di management. pwedeng bata. So Legazpi, no rin sa palaro maninda. Ganit sa bahay? Ay, di ko kabisado. Di ko- Siguro masabay sindata. Ang kuyanta, ang Bicol Meet ta, March 3rd week kan March. Oo, gari so kan gari pareho mo niya na si Mana ang sa Legazpi ah. Ang City Meet, Oo. gari pareho. Ata, City pwede ko Meet kita man. sir, ano daw ko imbis na duman nga kumadugion, hindi kita sa oval, di ba? Ayo nga, oo. Magayunon yan, di ba? Sa oval, at least na Oo, practice sabi yun. lamang. Oo, adi. Oo. Oo. Sige. O, garing? Pakuyanta, i-verify ta po yan. Oo, ugaring siyempre sa Legazpi area. Pero dahil man problema kung dyan nga na so temporary so albay kung dahil kaya duman sa oval ta sa Ginubatan. Ano sir? Oo. Oo. Opo. Sige, ipakuyanta, paabot tayo yan naman kay Sir Dan. Aya, si Dexter, season? Dan Murillo. Si Murillo, aya. Dan- Sa albay palan. Sa Balikat albay. si Dex. Opo. Oo, iyo sa albay palan si Dana Murillo. Okay. Sige tabi sir, ano ang pangapulan ta sa publiko tabi? Baka ano yan, open ba yan sa publiko, maghiling? Buda, Opo, si itong opo. artista na maabot na si Darren? Darren Espanto da po Darren ang Aspal- maabot. Darren Aspalto? Dahil mo ako pagpataramon tabi ni Kuya. Di. Ting ano po. Espanto. Ting ano. Nagit. Sarawayon ka nga niya. Darren Espanto. Bako? Opo. Yeah. Sa Kuyan. Bata, surprise ito. Ito pala, na-anunsyo na pala. Ano? Di si JB pa? I-post daan ni Mayor. Duman sa Ginubatan. Kaya man ako ni Jimmy. Thank you. Alright, sabi ko sa Sir Darren Espanto. Aha. Bako yun. So, ano? Diyos pa, midbid mo yan? Amidbid ko yan. Actually, dahil man ka mo nagbaya na dawa. Isay? Dahil man ka mo nagbaya. Pero aki sa kuya. Aki lang tayo mo. Oh. Darren Espanto. Matibay may nakanta yan? Oh, Darren. Soltero yan. Ha? Soltero. Siya nagkanta kan so itong pusong wasak. Una, so, isang linggong pag-ibig. Pagkaan, bato sa buhangin. Bato sa buwan. Dahil sige, karaw lang. Baka madagitan kita ni Mr. Darren. Joke lang po, Posing. Sorry, tabi. Sorry, karaw lang. Darren Espanto po, welcome sa Palarong Panlalawigan, Kanalbay. Yan. Aha. Mhm. Ayan tabi dito, nadagdag na storya. Live digdi sa Albay Division Office. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwan. Oras-oras na bareta, masunod. Makalipas kay ni. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo! Ching, ching, snack-a-ching! Ching, ching, snack-a-ching sa McDo! 59 lang may snack ka na! At 25 mag-float ka pa! Yeah! Ching, ching, snack-a-ching! Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each! Ching, ching, snack-a-ching sa McDo! McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Alright, okay. Sige, sandali lang. Dakulo na kung mapagalon pag dakulo na kachat. Aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang and Mega Force Patrol. Kasabay po si Chief Jimmy na salita sa mga dagdag na bareta in the morning. Hello Jim, good morning Jim, come in. Yes, BP Makusugo na noran. Di nagpapundo. Hindi sa 3rd District. Baka kunarog kayo ni sa aga pa, noon pagkarawat ka ni. Iyo na nga ni, bata may Pangyari parada. Pangyari ka ni, play at home. Oo. Iyo. Play at home, murulian ka ni pag nagkataon. Iyo Work nga at home. ni. Ano ba, mag-basketball ka narog ka ni? Iyo na nga ni, ang problema ka. May covered court ba ka dyan, Jimmy? Di ba kayo dyan covered court? Igwang sa raw. Ha? Igwang sa barangay. Oh, ade. Iyo, pero gari ko dyan sa Morms mismo? Daiman sa Morms. Ora dyan? Daiman sa Morms. Oh, iyo. Anyway, kumparada man sa iyan, depende. Bata nagbabaha, baga duman adi. Daiman na, di ako duman. Then, bako madugi. Daiman madugi. Very good, very good. At is okay naman. Okay, sige. Sa Good. mga dagdag niya itong barita, BP, na resibi man giraray kan mga empleados kan lokal na gobyerno kan UAS, ang benepisyong na supposed to be kan nagtalikod na Disyembre 2024, na-resibi ko ta for medyo sa late na approve as in pigpagi pa sa proseso kan saan ko ang panlalawigan so approve budget pag render kwenta lusot man giraray sa review kung kaya ka nakaaging biyernes pig-release na ang kantidad na 50 mil pesos CNA and SRI para sa mga regular na empleados kan lokal na gobyerno kan UAS. First time in BP na Pebrero na late na nakuha ang benepisyong dapat ko ta na kan Disyembre pa nagamit alagad maski puro pa paano happy man giraray na-release man giraray sa ngunya ng Pebrero. So, benepisyong kan nagtalikod na Disyembre supposed to be na-receive. Kaya, igwa man giraray sindanin na ikunay pinangutang, may pambayad man giraray na gikan sa benepisyo digdi sa lokal na gobyerno kan UAS Albay. Yan tabi BPN mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita DCGV News. Salamat, Jimmy, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang 20, magalipas ang alas 12. Ninudto, alas 11 ninudto. Good morning, Tabi Henry M. Ipatupad na ang tamay tupad. Okay. Good morning. Kuri ka po dyan na dapat kung sino kandidato siyang magtanggal ng mga darakulaon na tarpulin. Yan ha. I-discuss tayo yan kay Madam Attorney Bunaw. Kabaka igwasin ng guidelines kung paano tabi. Sigurado ko igwa yan kung paano tabi implementar yan na Operation Baklas. Okay, buda kontra bigay. Yan ang maki-appointment ako sa aga, sa Anapot tabi. Imbitaran ta duman sa Anapot. Parig doon ta sa DCGB. Ade, imbitaran ta kung pwede siya makadigdi sa DCGB para po pag-irestoryahan ta ang concern tabi sa Commission on Election sa first day of campaign sa national position. Nasa linya, mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na bareta. Jomar, come in Jomar. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Iyan na darakulaon na tarpulin tabi BP Henry. Maski di naliong kang kandidato, pag in-order kang COMELEC, dakulon mag-aragawang kan maghali. Lalo na angon niya na mauran. Pangat. Oo. Iyo nga nang gadali. Iyo nga nang gadali. Tama ka. Tumalang na ng COMELEC na pwede nang halion na yan. Mag-aragawan niyan dyan ang mga tao. Iyo man nang gadali. Adi ba nga na kanji mari atop sa tricycle? Iatop sa tricycle, isuyap sa kusina. Tama. Oh, kaya dapat makaurong tang COMELEC ang kiklarado. I-order sa nanindayan, mag-aragawan niyan ang basta darakulaon ng nahiling ko digdi. Paminsan mahiling mo pati ang pangaran ka niya o nasa atop kang harong. Kung susaradit sa dit, dahil lamang ang nirintindihon. Yes. Tama pala. Sige, pag nakaurong ko si Madam Juana Valesa, ha? Okay.
Ayan. Ligtulo sa iyan. Okay. Mientras tanto, BP Henry, sa ibong makusog na paguran, diretso pa manggiraray ang satellite office o ining passport on wheels kan ano yan? Philippine Foreign, ano ba yan? Affairs. O DFA, Department of Foreign Affairs, digdi sa City Hall kan Ciudad Cantabaco. Pero imbes na sa kiosk, nagbalyo na sinda digdi sa lobby sa second floor. Tangani na akomodaron ang mga nagmamawot na makapag-renew kan sign daw mga passport na din na kinakaipuan pa magpasiring dyan sa Legazpi. Asin nito man sa mga gusto pa sa nang magka-passport sa pagkikipag-ulay kan DCGP News sa mga ibinugtak digding empleyado kan DFA na matinir sundo sa katapusang kan bulan na ini. Ang alokasyon ng 1,000 na dapat maserbihan basado sa request ni Tabi palang BP Henry ni Mayor Crisel Agmanduistro na magdigdi tangani na sa mga gustong maka-renew asin makakuha ng passport dahil na magpaligaspi. So mga taga First District pwede digdi magsyudad sa pwede magdigdi sa Ciudad Cantabaco na pinaunran man kan DFA hanggang petsa 28 dasin dadigdi. Pero 1,000 sana ang alokasyon. Sa ngunyan, almost 700 na dakulo ang na. nakakuha. Pero ang nakaprocess is 282. So more than 400. Nakakuha pa sana kan mga aplikasyon. Tanag lalakaw pa daw. Kan so mga requirements arog kan birth certificate. Solamente ang requirement para makakuha ka ng bagong passport o mag-renew kan passport, iyuan birth certificate, kung may agum ka na, marriage certificate, saka duwang valid na ID. Yan. Okay. So, sa ngunyan, diretso ang tao sa Passport size yan, di ba? Awaday, so valid ay requirement para ma-verify sa pangaran, ano? Roger on that. Tapos kung dati ka nang may passport, daron mo na sa passport mong luma. Iyo. Iyan ang ano. Pagkatapos kayo ni susog sa Sainda after 28, madesisyon ang DFA kung ang uploading kay ni gigibohon diyan sa opisina ka Legazpi o digdi sa Ciudad Cantabaco pero malinaw so ginibong request ni Mayor Crisel Agman na dapat darahon na lang digdian mga computer kan DFA sa City Hall asing digdi na sinda mag-upload tangani na mga aplikante dai magpasiring na diyan sa Legazpi digdi na giraray mag-follow up para sa pagretrato asin sa gabos na mga requirements digdi na sa Ciudad Cantabaco dapat gibohon. Okay. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report Passport on Wheels. Maray man na yan, ali. Sabi ni Kuya sana ngunya na mag-order ng Comelec na taranggalon ang haluyo ng linaag na tarp nata daw kan barangay election stricto Comelec ngunyan gero sige sa natalam. Yung man ang ganda no. Sige tayo hapo tatabian. Maka-appointment kita kay attorney Bunaw sa aga, no? Thank you, Kuya Nessa, sa imong hapot, ha? Hello? Pare, yep. Nalingawan kong itaram sa imong kasuba ko na maski na sa ako manguha. Nata? Sayang man mga sa kulaw na sa pulis. Iyo man talaga. Iyo mga may origan ka. Iyo man talaga. Iyo man talaga. Iyo man talaga. Kupre, ano mo pare? Na ilibre na sana yan mga ano yan. Sugo-sugoin magkuha. Yun ang magkuha. Ade. Oo. Dahil naman agad kayo mga bayan. Oo. Tangani na kuwanta. Pero ano yan? Tangani na mahali na tulos. Ade. Oo. Sudara ko laman sa nangalion dyan baga mo ko. Yeah. Okay. Tatawan ta ka man. Ikon pre. May kargahan kita. May kargahan kita. Ha? May wasang karganta. Gusto mo, i-deliver ko pa doon. Iyo man ang gas. I-deliver ko, gusto mo? Pwede mo ya, pwede. Mailing ko lamang sa... Ika na lagod pa naman mo, ha? Dahil na, i-deliver ko na sa advance. Saan mo i-deliver? Awit na. Okay. Okay, bye-bye. Diba? O yan, tabi. Mga tugang, alas 8.
Alas 11, nag-commercial na kita, Ronald. Iyon na nag-commercial na kita. Oras natin, 11:28 nin morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng Right Med dahil gusto ng Right Med na gumaling kayo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Red Horse Extra Strong. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Birthday pala ni Chief Palmer Ngunyan, ano? Sila makadunit lamang niyang kisarong pundador. Maski Emperador Lights. Aday,
Ang gusto ko, bihon lang. Pulutan. All right, alas 8. Ang paguna ko kaya, nagprograma ko sa Anhapot. Paguna ko, ay mamaya tawagan natin ang Pag-asa ha. Tailingon ta sa latest sa, anong ito, apod ka ito? So warning, typhoon warning. Ha? Apod ta sa typhoon warning. O niyan, may nag-apod sa amigo ta. Hello boss. Maray na hapon. Maray na agam. Nagkarilibong ako. Pangyari, maray na po aga. Tabi, busing. Natatabi din eskwela sa mga aki. Mauranon baga da, may kwan kita or yellow warning signal. Mauran. Hello, busing. Hello. Oh. Nawara, naputol. Hello. Ay, sandali. Nata inita may ay naputol nata ito. Nagapot siya kung boss, anong number mo na pwede apudan? Mamaya tabi ako pwedeng apudan alas 12. Machat ako yun. Mamaya tabi ako pwedeng apudan. Alright. Kansarong aldaw si MVP Glenn na kapitan kan Barangay Dapdap, nahiling ko dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Tas sa June, excuse me, pinagrecognisar kan Sangguniang Panlalawigan ang sa iyang effort bilang Dangal ng Bayan Awardee. Tama ito, Jenny. Bakit ka nag-post, Jenny? So, Dangal ng Bayan Awardee. Regional winner kan Civil Service Commission. First time iyan na sa mga kapitan may nag-intra mga tugang para dyan. I mean, may natawan ng recognition mga tugang para dyan. Tama ito kung tabi. Balik daw ako ni. So post mo, ika nag-post Dangal ng Bayan Awardee kan Civil Service Commission. Hello. Hello, BP. Yes, morning. Bilibo no naman talaga ako sa imo. Sisinggol mo na talagang bilib na ako sa imo. Ikaw kang tigutuban. Di man parito si Mario. Hubag sulitis. Matugang tigutuban mo. Ano? Tigutuban mo. Ikaw kang tigutuban. Latos unta ka dyan ha. Diba? Si Mario kaya, di Padingmar, di na kadig, di tako bag subitista. Atake naman kan sa iyang gouty arthritis. Gayon dito. Si EVP, pinag-recognize kan Sangguniang Panlalawigan, ta siya, enot naman siya, nare-recognize mga tugang kan Civil Service Commission last year. Ngunyan, ang Sangguniang Panlalawigan, mga tugang, ta siya na, nagkaigwa ki resolution kan sarong aldaw, kan Martes, tanganing i-recognize sa iyang report. Tagari, sa buong Bicol Region, first time na igwa ki punong barangay, na tinawanan mga tugang kan pagmidbid kan Civil Service Commission bilang 2024 Search Outstanding for Public Officials and Employees o pigaapod na Dangal ng Bayan Awards kan Civil Service Commission. Yan. Dangal ng Bayan Award kan Civil Service Commission. Masang ka nga niya ko tabi, EBP, madaman niya ko pa di sa Sangguniang Panlalawigan, pigsuratan da siya kan Sangguniang Panlalawigan para mag-atinder digdi sa endang sesyon. Ito palan, pinagtawanan siya ki-recognition mga tugang bilang regional winners kan last year sa Search for Outstanding Public Officials and Employees. Ang apod kaiyan mga tugang, Dangal ng Bayan Awardee o Award. Ngunyan, diyan po sa Sangguniang Panlalawigan, ang representasyon diyan kan Sangguniang mga kapitan, yung tabi si punong barangay Isyam Ismail, mga tugang kang Legazpi. Siya po ang ex-officio member diyan sa Sangguniang Panlalawigan. And siya so nag-push ka ini na mamidbidan ang mga exemplary performance nin mga barangay officials didi po sa Bicol Region, sa probinsya Canalbay, bilang siya man ang regional head mga tugang kanliga, regional chairman kanliga ng mga barangay. Pero sa Albay, kanuminaging session, yan po duman si Kapitan
Glenn Barcelon. Karon ta daw mga tugang si Liga ng mga Barangay President, Board Member Isham Ismail, may kinaraman digdi. Hello, BM, maray na aga tabi. Maray na aga po, VP Henry, atin sa sabot na nagdadawag ko sa imo, magiging programa tabi. Maray na aga po, sendo ka po. Iya, opo. Nahiling ko ba ya, BM, so may post nga ni kami actually sa samuyang Facebook Live, may kinaraman sa gini mo yung effort na ma-recognize ang performance ni Cap Glenn Barcelon na inutaman ng tawanan po ki pagbidbid bilang dangal ng Bayan Award kan Civil Service Commission kan uminagi pong taon 2024. Salado po nindo bilang liga, sa liga ng mga barangay, ano po ang garo na hiling nindo na pag sitwasyon para saliwat na tawanan po nin acknowledgement ang naging award na inikan Civil Service Commission sa Saro Tabi na punong barangay Tabi BM. Sige po. Alam mo, VP Henry, talagang kayo po ang tatawan ng department ang sayang na po ang award. Since, alam mo, VP Henry, sumakalaban niya naman mga regional director, mga magabat ang posisyon. Iyo. Larangan ng serbisyo sa pagtao sa gobyerno, kundi saro siya sa mga napili para magkaigwaki award na ini. Ang Dangal ng Bayan awardee, bako lang sa city, bako lang sa probinsya, kundi sa Region 5 Bicol Tabi. Yes. Maging napanalmingan po ini para sa mga parehas ko, na kapitan man. Talaga, maski barangay captain, kaya mo magpakipakpakan at makakuha kang award na ini Tabi, depende. Yung mananggad BM, sukan mo ano, ang kalaban, magkakasarabay niya mananggad, regional directors, mga teachers, mga iba-iba pang mga posisyon hali dyan sa gobyerno. Kung dahil ko nasasala, garo siyang pinakainot na punong barangay Tabi sa Bicol na nakaresibikan sinabi ng award kan Civil Service Commission po, Board Member Isham. Tama po, depende. Si punong barangay Glenn Barcelon ang pinakainot na awardee kang dangal ng Bayan awardee, civil service. And I think bako lang po sa Bicol region, baka nationwide. So siya po ang pinakainot na nagsalang sa as awardee po kang award na yan. Yes. Ara mo yan, siyempre, ika po ang regional chairman, kang sa Liga ng mga Barangay. Buda, ini talaga, ang pinag-recognize kanikan mga inot, so mga career executives sa mga opisina kan gobyerno, gari mananggad first time na igwa ka ini sa lado kan barangay. So, ano tabi BM ang mensahe ka ini sa sendo na mga punong barangay, sa sendo tabi na mga kagawad sa barangay, sa mga kagawad sa barangay, lalo na pag-abot tabi sa paggogobyerno tabi, Board Member Isham? As long as you strive and you live and kaipon mo lang filing sa tawo, ino po ang saro sa mga dahil mo na award, kaya pa lang. Maski kapitan ka, kaya mo inigibuhon. Kaya, ako talagang naibog. Aram mo, si Cap Barcelona sa saro sa mga sakuyang idolo, karangan kang politika, at yung pagpadalagan, paggogobyerno sa barangay. Kaya, ang panalmingan ini, and hopefully, saro man ako maging awardee kay ini pag-abot kang panahon. Iyan. Okay. Ano po ini tabi, Board Member Isham, in form of a resolution tabi na tinaunin do kay Cap Glenn? Yes po, in a form of resolution. Binanggit ko man ini sa kuyang meeting, pag-iri pa kang mga ABC President sa bilog na probinsya kang Albay last month. Talagang nagkigwaki recognition ang sarong barangay captain. Pag-abot sa award na ini talagang magabat na award ini depende kung arabo lang ini makuatat. Iyo baga po So salado po kang Alba, aram ini kan mga liga sa kada munisipyo man tamin naging parte palan kan sinong agenda during your meeting tabi board member ano po ang reaksyon kan mga kapwa mo kapitan tabi regarding sa bagay na ini? Siyempre po, believe po tinda kaya permi ko man sila pressure na nagdagan ng porsyentahe kang mga SG, LGBT. Yes. Oo. Actually, pasiring po dyan ang hapot ko sa imo. Ining award din medyo high level ini. Pero itong pag-abot sa SG, LGB, saro man yan sa dapat mapangaputan kan sa tuyang mga punong barangay. In fact, kung di ako nasala, saro po kamo sa mga awardee ka ini. All categories, nakaupukan sa imong barangay bilang ikang punong barangay Tabi Cap Isham. Pwede paki-expound po kayo ni? Sige po. Ang pagkawak po kang SG-LGB Award is ikaw po yan tulong major na
na konsepto na dapat mababa mo. Ako po, nakuha ako sa 3 major and 3 minor. Kaya naka 3+3 po ako pag-abot sa award na yan. Hindi po ang sagad na pwede mong makuha para maging bako lang po provincial, bako lang regional, kundi national awardee po kang SDLGP. I see. Opo. So with that po, sa Legazpi Tabi BM o sa Albay, mga perang porsyento daw po ang gari nagkaigwa. Tagari, dit pamasa na po kamo na na-recognize kan dia ELG para dyan. And gano'n pa man ininahaloy na pag-implementar po sa barangay, di ba? Eh po. For last year po, VP Henry, Opo. 4 kami sa probinsya and na-trim down Kisaro. Ayun. Pag-abot national. Palitulo po kami sa national. Kasabay ko po giraray dyan. Siyempre, ang mahurag na tagal ng Bayan Award Barangay Dapdap. Hindi pa lang kayo ba mo ano? Kasabay ko giraray. Sa national is GLGB. Opo. Kasabay ko man po dyan si Cap Mape kang Barangay Peñaranda. Iyan. Oo. Pagkabot sa probinsya, kasabay ko man po si Captain kang Barangay Gogonto. Iyan. Opo. Okay. Ano po ang para sa tao, tabi, board member Isham, kung ang sarong punong barangay, ngaya, araw ka na dangal ng Bayan Awardee, kung ang sarong punong barangay is GLGB awardees, tabi. Anong para sa tao na nailing po nindo na karahayan pag-araw kayo ng performance nindo na mga punong barangay? Gusto sabihin tabi, unang baga, VP Henry, ang mga award, hindi mo pwedeng layaon. Opo. Talagang award yan eh. Yes. Gusto sa person, uyan ang resibo kang sa imong pinagpagalan sa barangay. So yan, nobody can take it from you. You cannot cheat it. Talagang tinaw yan sa imong kang gobyerno. Opo. As in, inabot mo ang gabos na aspeto na kaypuan mong gibuhon at yung gihibo mo ang tama, ang karahayan, at yung gabos na bayad sa imong barangay. Iyo po, kaya ang kaypuan mong isubmit para magkaigwa ka award na yan. Iyan. Pahiling Oo. mo, Oo. document. Gari challenging man masyado po ni board member sa tuyang mga kababayan, lalo na sa inyong mga barangay officials pag-abot sa SGLGB. Iyo po, very challenging po yan. Especially sa documentation and sa paperwork. So, tabang po ang pagkaigwa kiti SGLGB award. Siyempre, ang pag-iribanan mo sa konseho, itong kagawad mo, ang SK chairman, SK kagawad, and siyempre, ang kanan and kaliwang kamay kang gabos na kapitan, ang secretary and treasurer po. Kung gabos kayo na kapitan arogan, garo, mas lalong maus pagtabi ang palibot at tabi, Kap? Isham? Ayun po. Well, in fact, nagkaulay man po kami kay ni Go Glenda. Oo. If I'm not mistaken, pero October po ito, nag-receive ako ng award. Nakiulay man ako kung pwedeng matawanan lamang ano ba ini? What they call this? Reward. Yeah. Yung mga SGLGB fathers para mas ganahan man po. Iyo mananggad. Pwede mananggad, Diba? Ipaapod mo nga sugabos, diba? Sa Albay. Na araw ka ito, gari, may inform of kung ano. Ano po sa reaction tabi ni Governor, tabi Glenda? Yes, well, she is more than willing to help po. Ay, very good. Very good. Very good. So, at least mga araw ka na recognition, maipaabot, matawanan mang kidagdag na at least naman kung anong pwedeng may paabot kang gobyerno provincial, mas magayon tabi ang potoro takaan tabi, Iyo po, para mas sikos-sikosan pa sa mga pag-iribang barangay kapitán. Imagine kung gabo si LG, is GLGB ang barangay. Magayon ang bagano ka, sa pag-abot sa financial, magayon nun, di ba? Talagang maugmahon sa buya kaya ng DALT. Iyan. Yes. Gari, kung man sana, guidance masanang kay Puan para mapakaray. Lalo na na-experiencean mo yan, pwede mong ihira sa ibang mga pag-iriba mo. Iyo po. Iwa man na siga taong, permiwan po kami guided kang mga gabos na CLGOO and MGLOO. At yun, siyempre, ang province and regional DILG, guided po kami. Puan mo lang sunod doon kung talagang gusto mo, talagang kaya mo talaga matinir sabi. Yes, totoo mananggad. Pag ginusto, mangyayari talaga. Buna may igwa ka ki conviction na dapat gibuhon ang sarong bagay para sa serbisyo publiko.
Opo. Okay. Board member, Kap, Isyam, salamato na mare. Unless po na may pangapudan ka, tabi, sa bata mo yan bagasigang uran. Baka po may mensahe ka sa kapamo tabi, mga punong barangay sa Legazpi, Albay, o saan man tabing parte yan, kan Bicol Region. Ayun po, mag-iringat lang po ang yung pag-iriba. Lalong-lalo na magreparo po ang mga mag-iriba kong barangay captain at yung mga barangay kagawad sa mga flood prone area at sa mga pwedeng magkaigwaki pagtupag ng mga daga-sabi. Palisun po muna sa mga nakaistaraan dyan. At the same time, pagreparoon po anong oras ang high tide kasi usually po ang baha nagluluwas talaga pag high tide. Iya. Kaya mag-iringat po at maging vigilant po sa posibleng mangyari po sa barangay. Apo, okay. Salamat tabi, Kap Isyam. Mabuhay tabi ang Provincial Board Members League asin sa Legazpi City. Salamat po atin maray na aga po atin mag-iringat atin siyempre iyabang ang komandyan ko na rin mapakaw dyan si Captain Barcelona. Tama dyan ako. Ikaw lamang ako. Kung na rin ma-blow out, adi. Na rin ma-blow out, adi. Kami nga ni gano'n. Siguro sa barangay baka. Pero kami di pa kami na-blow out eh. Buda, gari, bagay man palan sa imong pig-apon na Rick G. Ano yung podkaan? Rick, ano podkaan? Rick Ginso. May gisi-gisi baga? Bagay man palan sa imo. Ano? Oo. Binugod kita kang ayam. Garo na sabi tanga kan ayam ha. Okay. Salamat tabi ka. Pabuhay. Thank you. Salamat po. Alright. Thank you so much. Alright. Mga tugang Board Member Isyam Ismail, may kinaraman po dyan sa naginibong resolusyon sa sangguniang panlalawigan, Kanalbay, para po sa aram mo tama, itong mga naging SGLGB, baka man hanggang pwede, no? Mataunan man kidagdag pa na likog ano yan, kan provincial government para po maging maugmalamangan sa tuya ng mga punong barangay. 10 minutes bago magabot ang alas 12 ni Nodto. Mga tugang didi po sa tuyang programa na aramon niya to sa DCGB ay iyong mananggad. Ano? Sa istansa, so tinampo pasiring sa BIA, duwang darakula o natarpuli ng anion. Salbatana, adi. Good morning, Henry M. Dapat talaga na maging mahigpit sinda, lalo na ang kontrabigay. Iyo baga, no? Pag bata ngunyan baga, John, yan baga naman ang ribo. Di naman ang pig stapler ngunyan, ano? Di naman, tayang pag in-stapleran mo, anlo, di minasulit. May plastic baga yan. Ikaw mga tugang kipagka-plastic, tabi, iyan, tabi na sangribong yan, 1,000 pesos. Gari-gari. Sa papel, medyo minasulit siya. Tabi, di ba? Minasulit. Pero, ang importante digdi, pero pag abot mga tugang kang election, totoo lang, magpili ka mo daw kay mga maray lamang na leader. Natang ipigtaraman mo kami kayan. Kita palaan kita. Magpirila daw tabi kita kaan lamang kikwan. Kay ano yan, mga maray-maray lamang na leader. Mga tugang na gariso, kwan baga, so sampuso, mga tugang yaon sa tuya. So talagang sincero. Mga tugang sa pagserbi. An sa tuya, tabi ng mga kababayan. So, ay may pinadara sa kuya digding kwan o. Ay wow, kinarasuhan mananggad umbuds. Ay nako. Nagkarasuhan mananggad sa mga congressmen. Nagkarasuhan mananggad sa mga congressmen. Ano na yan? Maribo ko ng Pilipinas. Adik. O sige, anyway. Dapat magkumukit aking mga kandidatong sa may kontrol sa buhay. May kontrol sa buhay. Ano ba kan? Naroon mo yun sa mga kapitan yun? Na-istorya kan mga kapitan? Sarong aldaw da, naglibot mga tugang so mga kandidatong kapitan sa barangay. Alas 9 banggi, inabutang kiuran, nakisirong duman sa sarong lugar, sa sarong harong, na subabayi, mga tugang, haloy ng gadan so agum. Baya na siyang agum. Nga na timingan, na anage, saro sa ng aki, doon nagkaturog sa kwarto so magina, si Kwan, di nagtuktok si kapitan sa mga kandidatong kapitan. Kaya,
Marina Aldabangi po. Ay, ikapalan ngaya, Kwan, Kapitan. Ano? Ay, pwede lamang ngaya po magisirong ta. Grabe ngayang oran. Ay, sige na ngaya para kaan. Sige na ngaya po, pwede. Ano yan? Ano ini? Anak ko na, may nag-text ako. Ba talaga. Okay. Namaya lang ha. Yan. Okay, madali lang tao ni may nag-text ako na kliyente, mabayad da siya. Alright. Now, araw gani, sabi da John, pili nga gari nga bahat na nga sa agyan ko, ano na makikaturong nga lamang sa arong nindo. Sabi kan sa babae, ay pwede nga tabi ka para ka, naram ko man yan na maray kang tao, di. Tinugutan na magkaturog, sumakapitan, duman sa sala. Diso, mag-ina duman sa kwarto, taday man ka ibang kwarto, sala lang, sarong kwarto, sarong sala. Mga alas 10 ang banggi, makusugununon sa uran. Lumuwaso, babayi, nakadaster. Susilag bagang daster. Anong apod ka na silag na bado? Susilag baga? Ha? Susilag? Anong apod ka na silag naan? Sitro? Nakasitro? So pagkaturo bagang silag, hindi ko nagaramit man ng mga babae kaan ngunyan. Silag, umagi, nasigyapot ng gadso, sinikyudan subitis kan makapitan, dinagimata siya, pagmuklag ka mata na, mailing niya ng gadan. Silag, sabi kan makapitan, dapat niya magkusog-kusog ang bot nga, tagarbata ngaya. Makapitan ngaya ako. Akin maraot nga yung pagkatawo ko. Balik naman sa babae, haling CR, nag-CR. Mga alas 11 so, imedya so, banggi. Umagi naman. Wala na susulog, Junior. Wala na susulog. Doon na sa nasulog. Sinikyo na naman subitis niya. Nagimata naman siya. Ano na ngayon? Bata ngayon. Dahil ko ngayon kaya. Makapitan ngayon ako. Dahil ngayon pwede ini. Mga bandang alas 3, umagi naman saya. Tamasiar na naman. Sikyo na naman subitis niyan. Nagimata siya. Ito talaga, Junior. Talagang garukuhanan ng God. Agil plus ng agila. Nagmuro-muro siya. Dahil ko ngayon ni pwede nga. Makapitan ngayon ako. Ng God. Bakit pang-istorya ko sa barangay, biday kumangga ng kapitan. Di yun na, hanggang nag-aga, di man kinangyari. Unin na. Pagkaaga, nagimata so makapitan ta, nadadangog John, sa urig, nag-iriwal. Nag-iriwal sa urig. Nadadangog, nagkukwan, nag-iriwal, nagmaribukon sa urig. Duminongo siya duman sa bintana, oy ngayon madi, ano ngayon na kuan? Ano ngayon na kuan mo? Natangay tagari ngaya. Mga maribukon ngaya ang urig. Ili nga nang epig natang dudulis ngaya kaan ngaya na butakal ngaya so lalaking urig. Tanayling talaga so babayeng urig. Pig pa para dudulis so lalaking urig so butakal yan ano. Piga para dudulis so butakal kang babayeng. Piga para dudulis talaga. Naribok so butakal. Ano ngayon maditado ngayon kan ngayon na kuhan na urig ng tagado ngayon. Grabe ngayon ang sayo mga kanya na butakal ngayon dyan sa babae ngayon na pighabagat na urig. Tinangad kan madiyon so makapitan. Yung nga na ngayon pa de. Ang hiling ko ngayon pa de ngayon sa kuhan na ini, sa urig ngayon butakal na ini. Ang hiling ko ngayon pa de, doon ako, makapitan siya.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ako John, anong kuro kapitan? Anong kuro konsyal? Ala! At ang iyong oran niyang panong, pag-istorya mo yung salbatana ka. Bueno, istorya man sana po ito. Bueno. Mga tugang, mabalik po ako dyan hapon alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Sa DCGB, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Si Mr. M po, mga tugang, sa DCGB. Kahit saan, kahit kailan, maglilingkod sa inyo ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po. Goodbye. Mabuhay.